Valentin Oreani Nasution FX Team sudah bergabung bersama kita. Tunggu beberapa peserta yang masih belum hadir. Surya Alvarez segera mempercepat diri Anda. Bayu Sidohaji segera mempercepat diri Anda. Wardana Takur, Surya Alvarez, Wardana Takur, interval 120 detik. Seluruh peserta dan kawan-kawan yang berada di gerbang start. Oke guys, Moto 2 Trail 155. Ada Atar, ada Rizky Haka, ada Bayu Seto, Surya Alvarez, Robin Nasution, Giovan H. Oh, apa yang terjadi dengan Rizky Haka? Matar Holsut ya. Pak Ketua mengalami trouble pada unitnya. Masih Matar. Masih Matar memimpin di 2 Trail 155. Oh, Robi tadi mengalami trouble pada unitnya. Dan apa yang terjadi dengan Rizky Haka tadi? Sepertinya DNF pada unitnya. Masih Matar. Surya Alvarez, Bayu Seto di posisi keempat. Ada Robin Nasution tadi di posisi kelima. Rizky Haka sementara masih belum hidup tadi unitnya. Matar. Apa yang terjadi dengan Bayu Seto? Posisi 1 masih Matar. 2 Giovan H, 3 Surya Alvarez. Mana ke Bayu Seto tadi di sana saudara-saudara, dan di posisi keempat ada Robin Nasution. Ya, hilang kendali tadi Bayu Seto. Mas Karu-Karu masih Matar.
terjadi di NF tadi ya. Pada Bayu Seto dan Rizky Haka tadi. Unggul pada unitnya, dan tim Atar masih memimpin di trail 155. TRTX Putrajaya. 1 ada Atar, 2 Giopan H, dan 3 ada Surya Alvarez. Empat ada di pos, ada Robin Nasution, masih dipimpin Bocah Ajaib. Dan ada Pak Ketua